Jenaaj Jerusalem. Eṃṃan, eṃṃan, o eṃṃan arro, eran juon al kōn e. O kwe en bar deḷọñ eto ilo ṃōn jar in Jerusalem. Eṃṃan, eṃṃan, o aet eṃṃan arro, eran juon al kōn e. O kwe en bar deḷọñ eto ilo ṃōn jar in Jerusalem. Eṃṃan, eṃṃan, o eṃṃan arro, eran juon al kōn e. O kwe en bar deḷọñ eto ilo ṃōn jar in Jerusalem. Eṃṃan, eṃṃan, o aet eṃṃan arro, eran juon al kōn e. O kwe en bar deḷọñ eto ilo ṃōn jar in Jerusalem. Eṃṃan, eṃṃan, o aet eṃṃan arro, eran juon al kōn e. Bwilọk, bwilọk. O kwe en bar deḷọñ eto ilo ṃōn jar in Jerusalem. Eṃṃan, eṃṃan, o aet eṃṃan arro, eran juon al kōn e. O kwe en deḷọñ eto ilo ṃōn jar in Jerusalem. Eṃṃan, eṃṃan, o aet eṃṃan arro, eran juon al kōn e. O kwe en bar deḷọñ eto ilo ṃōn jar in Jerusalem. Eṃṃan, eṃṃan, o eṃṃan arro, eran juon al kōn e. O kwe en bar deḷọñ eto ilo ṃōn jar in Jerusalem. Kabbokbok. Kaḷapḷọk ainikien kabbokbok ñan Kona. Kona Rona. Eḷap an ennọ ṃōñā ko. Joñan rej itōn bar ṃōñā ilo hotel kaṇ. Letok jidik kōto bwe kōmin menono jidik. Ekwe, juon wōt al. Juon, ruo. Oh. Title in naan in jar ke, Jijet Tūpiot Tūpin Eṃṃaan. Eṃōj aḷe ke kōm kōṇaan bar kautiej Irooj ilo jọteen in. Jemaroñ ke kajjo mic ñan aolep eṃṃaan rein? Ejjab koṃ wōt, kōmeañ aikuj bar mic. Eḷak bwijin bwijin kabbokbok. Jijet tūpiot tūpin eṃṃaan. Tūpiot tūpin eṃṃaan, lukkuun ṃool ke iien eṃṃaan. Likūt an utiej kōn jerọwiwi ko arro. One, two, three. Jemaroñ ke bar leḷọk kabbokbok. Ak kaeḷap bwe en kilōṃ kọpe kaṇ. Ekwe, Saibiti ro Jeim im Satmi, ej wōnṃaanḷọk im kōṃṃane jiñap eo ad men. Ekwe, ro jet rej ba ñe ewōr ṃōttaṃ, ewōr bōtōktōkūṃ, kwe Full Gospel, ak ilo jọteen in kajjitōk. Ña kwōpojak in itok ñan Kona, ilo grave in laḷ, kwe jouj im bōk kuṇaaṃ ilo jọteen in rainin. Leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Ekwe, ṃokta jān aō leḷọk ñan ri-lale ṃani aṃ men, ñe elōñ jān ettikon aṃ. Okay, jabdewōt. Elōñ ke jabdewōt ṃokta jān aō leḷọk ñan e? Eo, inaaj leḷọk ñan ri-lale ṃani in. Iọkwe jota aolep. Okay, iban bōk juon iien eo atok bwe āinwōt an rein ṃaan ba enaaj kile ṃōn kọpe ko. Ippa ijin ṃaan epād envelope eo kuṇaan ro jeim im jatimi ilo Kona, Saibiti. Āinwōt eṃōj karōke joñan eo. Envelope in enaaj etal ñan ro tōllọkin. Im koṃṃool kōrā ro kōn ṃōñā ko, erom. Bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Eṃṃaan rein ṃōttad jān Kona. Koṃ kanooj in eṃṃool. Im āinwōt ad kar kōpeḷḷọk, enaaj wōr an eṃṃaan Saibiti eoḷap kweilọk kiiō. Im ñe eṃṃan ippān rikaki ro ke ren kakkije emaroñ jejjo minit kaṇe. Rikaki David ej ba. Ej kaṇe eḷọk wōt di. Ak kōm kōṇaan kōjeṃḷọk ilo iien in, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt. Ratimjuon awa ej kilōk ṃwiin ekkan kōn rikaki e. Special meeting, men e ṃweien kọọr, Saibiti ro. Ak rikaki ro rej excuse jidik, im kaṇe bwebwenato. Im kōmij wōnṃaanḷọk im kōṃṃane kiiō. Kajjitōk ippān aolep eṃṃaan ñe kwōj Saibiti. Ṃokta jān program ṇe an ijin. Kōṇaan ej joḷọk wōt bōd. Ekwe bōlen ejjeḷọk, ekwe rej ba kaṃōje. Ekwe jenaaj alikkar ke ñe eṃōj program ṇe an ijin, ekwe jenaaj wōnṃaanḷọk im kōṃṃane special in ad. Ke ejjeḷọk uwaak, ejjeḷọk ba, o, eṃṃan eṇ. Ekwe, leḷọk bwijin kabbokbok ñan hosting ṇe. Tikōn e, president ej ba, kōjeṃḷọk e. Ñan leḷọk mic e ñan kōmieañ. Ilo etan aolepen e, koṃeañ kanooj in eṃṃool kōn ṃōñā ko. Ren ṇo tata. Eḷaptata naan eo an jibboñōn in rainin. Bōlen ña inaaj ḷōñtak ñan jen kappok kein ak eọñwōd. Bwe en juon ri-eọñwōd. Ñan leḷọk mic e, kein aolep rej tōñ kiiō. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan. Ekwe, bar juon alen kile Anij im kautiej wōt aolep. Ekwe, eṃṃan. Ṃokta jān aō leḷọk ñan department an eṃṃaan ro, āinwōt president e, amen. Ikōṇaan bōktok naan ko an rikaki Jememouj kab ekoba eo karijeran, tikōn board eo, aolepen eklejia in. Āinwōt koṃ kalimjeke ke eklejia in ebar involve, kōrā ro, kūtnuj ro, kōmwōj aolep ilo eklejia in. Im ikōṇaan bōktok ṃokta naan ko an, ṃokta jān aō leḷọk ñan department eo an eṃṃaan. Ekwe, tōmak bōlen naaj kar naan ko an ke, ej wōnwōjdik tok im ba wōnṃaanḷọk wōt kab bōktok naan in bōlen kaṃṃoolol kab kile rikaki rein aolep. Im ṃoktata ikōṇaan kile Anij ṃoktata, likūt iṃaan tata. Im kaṃṃoolol e kōn jān jinoin iien in. Ilo ṃool eto ami wōj kar jar kake iien in, reiṃaantak. Im ij roñjake jipij ko ke aolep rej ba juon iien eṃṃan. Im eṃṃool ke eṃṃan iien in. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij. Ekwe, ṃoktata, kile aolep rikaki rein. Aolep rikaki rein, chairman e jemādwōj, vice chairman e, im rikaki ro rej jerbal ippāer im ro karijerāer aolep. Im ekoba aolep rikaki rein, im barāinwōt ro karijerāer. Tikōn rein aolep, aolep ri tōl ro ilo eklejia kein kajjojo. Im bar juon alen, ālij kaṃṃoolol an rikaki ñan Brother Epson. Kōj maroñ ke bar leḷọk juon kaṃṃoolol. Kaṃṃoolol e. Eḷak kar baj mije kōjeañ, pād ippādeañ jān ke jibboñ an peḷḷọk ṃwiin ñan awa in. Im jekōṇaan lukkuun kaṃṃoolol e. Im barāinwōt kaṃṃoolol eo karijeran. Ij roñ naan ko, ekwe eṃṃaan rein raar rōḷọk jān ro karijerāer. Ekwe kaṃṃoolol e bwe emaroñ bar pād ippādeañ, tōmak karijeran ebar meḷeḷe. Im āinwōt aō ba, kile aolep ro rien kileer, ṃanit eo, bar koba kab aolep, aolep, kaṃṃoolol aolep, kōrā ro jined, kaṃṃoolol, tōmak rikaki in enaaj kar bar leḷọk kaṃṃoolol kōn aer ṃōṇōṇō in tok im serve ilo ṃool eṃṃaan rein raar kōpooj ṃōñā in. Aolepen program in ak koṃ ej raar ṃōṇōṇō in tok im serve kōjeañ ilo jota in. Im jemaroñ ke bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan er. Ekwe, āinwōt aō ba, president e an CBT Maui enaaj itōn baj kōmeḷeḷeik aolepen pojak ko kab ikkure in. Jet eṃṃaan ro relukkuun kōpeḷpeḷ. Rej make wōt kōpeḷpeḷ. Eḷaptata president amān, im vice president e, kab secretary, āinwōt ij ba aolepen officer e. Ḷōṃaro eḷap aer kōttōḷpaḷ. Camera, reḷak kukure, ejjeḷọk āinwōt. Aolepem eañ im bane kōmeañ. Ekwe. Eḷap an ej lukkuun bōlọke. Ekwe bar juon alen kaṃṃoolol aolep. Aolep ro raar itok im lotok kōm men ijin. Eḷap ameañ ṃōṇōṇō. Kōmeañ eo ilo mejāmeañ, ekwe lukkuun, ewōr tokjān ameañ kar kōpooj iien in. Kōmeañ lukkuun ṃōṇōṇō. Ak bar juon alen jeraaṃṃan ñan aolep. Im kōmeañ naaj kōmaat ameañ maroñ. Jaid eo kab jaid eo, ekwe kabūrōrō. Kabūrōrō bwe ḷōṃaro relukkuun kōttōḷpaḷ. Ekwe Deacon Jati ej wōnṃaanḷọk im kōmeḷeḷeik program ṇe. Wāween ikkure ṇe kab aolepen part ṇe. Ekwe, letok kabbokbok ñan president e. Koṃeañ kanooj in ṃool. Ekwe, koṃṃool Deacon. Āinwōt aō kar ba, kile aolep im title in kukure ba, joḷọk ameañ bōd kadede. Kabbokbok, kabbokbok ñan Maui. Eriab kōnnaan, eñṇe, bōklik. Ekwe, kōnke āliktata in, jemaroñ ke kōḷmānḷọk ainikien kabbokbok. Ḷapḷọk ainikien kabbokbok ñan host. Koṃṃool tata, Maui, koṃṃool tata. Juon. Juon, ruo. Juon, juon, ruo. Juon, ruo. Juon, ruo. Juon. Juon. Kwō tuḷḷọk im kwōj jab in ḷe. Eab jota ke tebōḷ in. Juon, juon, ruo. Juon. Ekwe. One, two. Enaaj ḷak Joe, unin an ṇa Joe, kōnke etebōḷ ṇe. Jemaroñ ke bar kōḷmānḷọk ainikien kabbokbok. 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 Jeṃḷọk wōt dāpiji. Jeṃḷọk wōt dāpiji. Aiyo, rup ta eo, erup kabbōlin. Erbok, erbok. Kilọñ im. Kabbokbok. Jerkan raan eṃṃaan im kotak ṃōṃan in rear. Kwōj lo ta, kwōj lo ṃōṃan in Maui, eraṇe rej pojak in depet bokte. Rej joor item liepem, eañin eḷap ṇo. Ale eḷap ṇo, eḷap ṇo. pauti men ko ṃweien aoran lañ eo, erkōmbali kōtaan ṃōṃaan tōre, ej bwilḷọk bwinkūrtak, wanitak tōpkaltak. Tōrtak iien eo poj Maui. Enana ikkure ṇe, leḷọk ñan yellow. Kabbokbok, kabbokbok, kabbokbok. Ñe kwōjab leḷọk ñan kona. Jānij, jānij, enana ikkure ṇe. Koṃ kōṇaan jālimoḷ ṃa. Jānij, jānij, bwe eḷap an ḷaktak ijuun iọñin im kōmmej. Ijin pen eo eo, rokjājetak in. Hep. Mirribwil. Ekwe mirribwil. Rekapooḷe ṇa im jān lañ in im ebuñut, rekōteep wōr jo, wōr irir. Baj eo, rupeta eo, erubrub kabbwilin. Kabbōḷaḷḷa, kabbōḷaḷḷa kake. Ainikien ko ḷadik in Maui. Wei, wei, wei. Aiyo, rup ta eo, erup kabōlen. Kabbokbok, kabbokbok, kabbokbok. Bar kabbokbok, bar kabbokbok. Eṃṃan wōt, eṃṃan wōt. Ekwe etan, title eo an likao ro kein kajuon ej ba, Bōk mejaṃ im reiḷọk ñan Calvary. Ippān ri-pālle rej ba, take your eyes and look at Calvary. Aolep kabbokbok JBT. Aolep kabbokbok. Big kabbokbok. Kabbokbok, kabbokbok. Ejaje etan title. Over There on Mount Calvary. Ijo ilo ioon tōl Calvary. Over There on Mount Calvary. Kōmeañ naaj wōnṃaanḷọk im kōṃṃane part eo āliktata. Kwōjeḷā ta? Kabbokbok. Jab bar repeat bwe eṃōj an elukkuun mālij. Im kwōjeḷā ta? Ña jab ba. Bar leḷọk kabbokbok. Kabbokbok, kabbokbok, kabbokbok. Okay. Kaṃṃoolol Anij ṃoktata ilo jọteen in rainin. Kile rikaki rein, im kile kōj otemjej ilowaan ṃwiin, tikōn rein im kōrā rein, kōj otemjej jekar kobatok ilo rainin. Im kaṃṃoolol president eo bwe emaroñ in kile bwe in wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ilo etameañ. Ijoke ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im kōnono, timi ekar kappok jaje in iPhone bwe ej kajjioñ tōpar kiiō ḷọk. Ñe elōñ amieañ ke jouj im bōkḷọk. Jaje in iPhone, jibweḷọk ñan e. Ekwe, etal wōt jān ijin bwe ebōlen ellolo ak bōk iien in eṃṃan ilo etan president in ameañ, vice president, im aolepen officer rein ṃōtta āinwōt juon eo me ediktata iameañ, likao rein. Kaṃṃoolol erreañ bwe remaroñ in kile eō. Ilo etan rikaki in, tikōn in, kōrā in rikaki in, aolep ri eklejia ilo Maui in, ekōṇaan bar juon alen kaṃṃoolol koṃeañ. Kōm kar welcome e koṃ kein ak bar juon alen koṃij lukkuun ruwainene ñan aelōñ in. Aelōñ in butterroll, aelōñ in Krispy Kreme, aelōñ in Jollibee, im kwōj jab ba wōt ekōṇe me rej ba Orange Tail. Kōjeañ ej ba bwilọk, ak ri jekein rej ba Orange Tail. Ekwe, welcome, welcome ñan aelōñ in. Ilo etan president in bar juon alen, inaaj kakaduiki bwe president elukkuun kijooror, ej kalimjek eō bwe in kakkairir. Ekwe, jouj im joḷọk ameañ bōd bwe envelope ameañ ke epojak, epād ilo safe eṇ. Ak kōn ameañ kar poub rainin ke, host ke ejjab pidodo. Jet iien men elōñ men rej likjab. Elikjab in itok ñan ijin. A epād ilowaan saving eṇ, enaaj itok. Jouj im meḷeḷe ṃokta jān an ri lale jān in eṃṃakūt jān ānin, jenaaj pukot kilen bwe en pād ilo pein. Eṃōj. Jouj im joḷọk an officer rein bōd. Ilo etaer, kōm naaj lolorjake bwe en itok jān eo kuṇaameañ ñan ioḷap ṃokta jān an rọọl ri lale jān in. Ñe ejjab etal, en jouj im tileiki baḷuun eṇ waan bwe ej kōttar envelope eṇ an Maui. Tikōn Royal? Jouj im tileik baḷuun eṇ waaṃ, ñe eruṃwij waj men eo, kōttar wōt ñan ñe iwōj. Ekwe, bar juon alen, ilo etan rikaki in, im aolepen officer rein, tikōn rein, aolep ri eklejia jān dik ñan rūtto. Ekwe, kaṃṃoolol koṃeañ kōn amieañ kar kobatok. Im ṃōñāik jet ṃōñā ko me ekkar ñan jimeet ej ba, bwilọk eṇ, bwilọk eṇ. Ekwe, kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Emaat jabdewōt. Inaaj kōjepḷaak ñan president e. Ak ñe ewōr jabdewōt jān rikaki ro ṃokta jān aō kōjepḷaaktok ñan. Ekwe, bar juon alen kaṃṃoolol. Jemaroñ ke kabbokbok ippān doon? Koṃ jab baj eḷḷañ wōt im reitok, koṃ naaj bar kabbokbok. Ekwe, kaṃṃoolol aolep bar juon alen. Kōtḷọk ñan president e adeañ. Ewōr juon Kakien ekāāl. Ñe koṃeañ lo, anjere kōjeḷā. Ñe kwōj jab ṃare ṃokta jān an jeṃḷọk iiō in, kwōnaaj kalbuuj. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe, bar leḷọk bwijin nōbar ñan aolep ilo iien in. Enaaj kōjjebar jān kwe, rikaki. Ñan kōjeṃḷọke. Ña ij jab kōṇaan etan koba bwe enaaj waste my time. Jetōn, kōṃṃane kweilọk an JBT, enaaj excuse rikaki raṇe. Āinwōt ad kar ba. Ta jej jar bwe en wōr juon kiiō ke ta. Ekwe inaaj kōṃṃakaje bwe elōñ jikin an opija rein adeañ kōṃṃani jerbal kein aer, ak ikōṇaan lewōj juon invitation ilo etan eklejia in jatūmeañ ilo Honolulu. Ilo allōñ in April, jouj im make ilo calendar ṇe aṃ. 16, 17, 18, 19. Enaaj pād ilo Honolulu, Kathy. Ij tōmak kōmeañ jeḷā kajjien Kathy. Im ekōṇaan lotok eklejia in im jekōṇaan extend e ñan kōmwōj etan kōṃṃan katakin ilo Taije, Bōḷaide, Jādede. Im Sunday ke rikaki eṇ eḷap an me ej jerbal iuṃwin pein enaaj kwaḷọk. Ṃōj, jet iaan bōlen rikaki rein jaar ba ñan er. Ak kōnke juon in iien eṃṃan im ijija. Kōjeañ jeḷā Kathy ekijoñ tok ñan kweilọk kōn ilo Ṃajeḷ im ej katakin kōn bok in Revelation.